Sejak tahun 2011, video demi video muncul dari seluruh dunia, menampilkan suara aneh dari langit. Suara itu seperti terompet besar atau raungan logam, menggelegar dari angkasa. Orang-orang mendengarnya di Kanada, Jerman, Indonesia, bahkan di pedesaan terpencil. Namun saat dicari sumbernya, tidak ada pesawat, tidak ada badai, tidak ada aktivitas militer. Ilmuwan mencoba menjelaskan, katanya ini bisa karena gesekan atmosfer atau pantulan suara dari bawah tanah, tapi tak ada satu pun penjelasan yang benar-benar bisa menjawab semua kasus. Banyak yang menyebut ini tanda akhir zaman, yang lain percaya ini efek dari eksperimen rahasia, atau bahkan dimensi yang bertabrakan. Jika suara ini nyata dan global, apa yang sebenarnya sedang kita dengar?